tugiye kuganira twihuta. Nataka kuongea tukienda kwa haraka. Mfite ijambo mpawe nicaye hariya. Nina neno ambao nimepewa nikika hapo. Ariko niriwe nateguye irindi. Lakini niliandaa neno lingine. Ndaryandika muri agenda. Hata nikaandika kwa diary yangu. Nirirwa ndihudumia. Nikashinda nikiombea neno hilo. Aho nanyuraga hose nkumva niryo tuganira. Mahali nilikuwa napitia nikajihisi tutaongea neno hilo tu. Ariko nicaye hariya. Lakini nilipokaa hapa, umwuka mpindura topic mugani wa Ndamaizi. Roho wa Mungu akachange topic kama Ndamaizi anasema hivyo. Ndamaizi yeye ndio anasema ni topic. Rero ico nahawe hariya. Kwa hiyo kile ambacho nimepewa hapo, umshire ko arico mpamanya naco kuko arico data yashatse. Hicho ndicho nashirikiana na moyo wangu kwa sababu baba amehitaji hicho. Usome mu gitabo cyo guteka kwa kabiri. So katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ibice 28 28 n'umurongo wa 12 na mstari wa 12. Haleluya. Amen. Gutegeka kwa kabiri, Kumbukumbu la Torati ibice 28 28 n'umurongo wa 12 na mstari wake wa 12. Aravuga ngo Uwiteka azagukingurira ijuru, ububiko bwe bwiza, ngo ajya kuvubira imvura mu bihe byayo, aho umugisha imirimo ikuva mu maboko yose, uzaguriza amahanga menshi, maze tuzayaguzaho. Amen. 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 Luka ibice 3 n'umurongo wa 21. Luka 3 mstari wa 21. Ibice 3 n'umurongo wa 21. Sura 3 mstari wake wa 21. Aravuga ngo nuko abantu bose babatijwe na Yesu amaze kubatizwa agisenga, ijuru rirakinguka. Amen. Amen. Biblia inasema Heli alikuwa mwana wa, umesema Luka 3:21. Samahani. Biblia inasema watu wote walipokuwa wamekwisha batizwa, Yesu naye alibatizwa. Na alipokuwa akisali, mbingu zilifunguka. Amen. Amen. Ni hapo. Amen. Haleluya. Amen. Muchakarongo kuri iryo jambo rivuga ngo utakata kistari kwa neno lisema agisenga, alipoomba ijuru rirakinguka, mbingu ikafunguka. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Turaganira ijambo rivuga ngo kuba munsi ijuru rikingutse. Tutaongea neno lisema kuwa chini ya mbingu ambayo imefunguliwa. Ijuru ligira imiryango, mbingu lina lango, kandi umuntu utegetse ijuru, tena mtu ambaye anaimiliki mbingu ni Imana, ni Mungu. Arigiraho ububasha bwo kurikinga, ana uwezo ya kufunga, kandi agiraho ububasha bwo kurikingura, tena ana uwezo ya kufungua. Amen. Muri Bibiliya, katika Biblia hari iminsi Imana yagivuga kuko ijuru ryakinzwe ku bantu. Siku Mungu aliendelea kusema kwamba mbingu zimefungwa kwa ajili ya watu. Imana yagihamya kuko ijuru ryakingutse. Mungu alisema kwamba mbingu limefunguliwa. Rero muri uyu mugoroba turaganira ijambo rivuga ngo kuba munsi ijuru rikingutse. Jioni ya leo tutaongea neno lisema kuwa chini ya mbingu ambazo zimefunguliwa. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Nizere kuko twese hano, niamini sote hapa, tawifuza kuba munsi ijuru rikingu. Hakuna yule ambaye anatamani kuwa chini ya mbingu ambayo imefunguliwa, ijuru rikinze, mbingu ambayo imefungwa. tawifuza kuba munsi ijuru rikinze. Hakuna yule anatamani kuwa chini ya mbingu ambayo imefungwa. Zo kugwirira ugasanga byakuguyeho, inaweza kuangukia tu, ariko nawe urashaka kuba munsi ijuru rikingu. Lakini na wewe unahitaji kuwa chini ya mbingu ambazo zimefunguliwa. Kimwe tuza gusorezaho, kimoja ambacho tutamalizia, turavuga ikintu kijya gituma ijuru rikinguka. Tutasema kinachosababisha mbingu zifunguliwe, ikintu kijya gituma ijuru rikingwa, ama mbingu zifungwe, haba ku buzima bw'umuntu, ikiwa kwa maisha ya mwanadamu, cyangwa ku buzima bw'igihugu, ama kwa maisha ya nchi. Haleluya. Haleluya. Ijuru ni iki? Mbingu ni nini? Ifite ibisobanuro bitatu, lina ufafanuzi utatu. Igisobanuro cya mbere cy'ijuru, ufafanuzi wa kwanza wa mbingu, ijuru ni ubuturo bw'Imana. Mbingu ni makao ya Mungu. Ijuru ni ubuturo bw'Imana. Mbingu ni makao ya Mungu. Biblia iravuga mu gitabo cya Yesaya 66 n'umurongo wa mbere. Biblia inasema katika kitabu cha Yesaya 61 mstari wa kwanza. Ijuru ni intebe y'Uwiteka. Sema mbingu ni kiti cha Mungu. Ngo naho isi ni intebe y'ibirenge byayo. Ulimwengu ni kiti cha miguu yake. Aravuga ngo mbese muzanyubakira nzuki? Je, inasema mtanijengea nyumba gani? Naho nzatura ni handuki? Na mahali nitaishi ni mahali gani? Bigaragaza kuko ubuturo bw'Imana. Inasirisha kwamba
makao ya Mungu ni mbinguni. Yesu yigisha abigishwa biwe gusenga, Yesu alipofunza wanafunzi wake kuomba, yarababwiye ngo nimujye musenga, aliwaambia mkiomba ngo mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru. ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Imana igira address, Mungu ana address. Satani nutagira address. Shetani yeye ndiyo hana Ariko Imana address, igira ubuturo, lakini Mungu ana kandi makao. ubuturo bw'Imana ni ijuru. Tena makao ya Mungu ni mbinguni. Imana icubahiro. Haleluya, Haleluya, amen, amen. igisobanuro cya mbere cy'ijuru Ufafanuzi wa kwanza wa mbingu ni ubuturo bw'Imana. ni makao ya Mungu. Igisobanuro cya kabiri cy'ijuru Ufafanuzi wa pili wa mbingu ni ubuturo yateguriye abera. ni makao ambao ameandalia watakatifu. Twebwe nk'abantu, Sisi kama wanadamu, iyo ubonye ikintu cyiza ukiona kitu chema kugira ngo wikubire, huwa unajihisi iwe yako, kibi cyawe. iwe yako. Kubabaye abashumba b'inka, Kwa wale wamekuwa wachungaji wa ng'ombe, wavumburaga ahantu hari ubwatsi, akiona mahali kuna nyasi nyingi, ari nk'agasozi yatoyeho ubwatsi, kuna kamlima ambao kana nyasi mingi, ntagusakuza, hakuna kusema, yagombaga kuburagira kugeza burangije wenyine. ananyamaza, analisha ng'ombe Ariko zake Imana mpaka kuko ari amalize. urukundo, Lakini kwa sababu Mungu ni upendo, imaze kubona ukuntu ijuru ari ryiza, alipoona kwamba mbingu ni iravuga njema, ngo abandi bazatura mu ijuru akasema wengine wataishi n'abera mbinguni, ni n'abanyizeye. watakatifu, ni waamini yao Igisobanuro mimi. cya kabiri cy'ijuru Ufafanuzi wa pili wa ni mbingu ubuturo Imana yageneye abera. ni makao ambao Mungu ameandalia Niyo mpamvu watakatifu. Paulo yabwiye Ndio maana Paulo amewaambia Abafilipi mu bice 3:20, Wafilipi 3 mstari wa Arababwira ngo naho 12, twebweho, akasema sisi ngo iwacu ni mu ijuru. tu ni mbinguni. Duhe Imana icubahiro. Tumpe wana utukufu. Haleluya, Haleluya. ni ukuvuga ngo hariho abandi Ni kusema kuna wengine batazagira access ku gutura mu ijuru, hawatapata bahati ya kuishi mbinguni. n'abatarizeye umwami Yesu, Ni wale ambao hawajamwamini Yesu, n'abataracumbikiye Kristo mu ni bugingo wale bwabo. ambao hawajamruhusu Kristo ndani ya maisha Ariko yao. Abafilipi Akawaambia Wafilipi, ngo naho twebwe akasema sisi sasa iwacu kwetu ni mu ijuru. ni mbinguni. Amen. Amen. Ijuru ni ubuturo bw'abera. Mbingu ni makao ya watakatifu. Yesu aza gusezera abigishwa, Yesu alipoaga wanafunzi wake arababwira ngo akawaambia, timuhagarike imitima, msiwe na mioyo, ngo mwizere Imana, amini Mungu ngo nanjye munizere, nami muniamini. ngo mu rugo rwa data Katika makao ya Baba hari amazu menshi, kuna nyumba mingi, ngo iyo aza kuba atarahari isingekuwa nyumba hizo. babibabwiye. Niwaambia, Ariko aho ngiye lakini mahali naelekea, niyo ngiye kubategurira, hapo naenda kugira kuandalia ngo namwe tuzabane. ili nanyi tuishi pamoja. Igisobanuro cya kabiri rero, Fafanuzi wa pili sasa, destination finale y'abera. mahali pa watakatifu. Amen. Amen. Destination finale y'ubuzima bwacu Lengo ya maisha yao ya watakatifu ni mu ijuru. ni mbinguni. Bike Warren yarabigereranyije, Rick Warren amefananisha, agereranya ukuntu abantu umukristo agomba gukunda mugenzi we. akafananisha vile Mkristo ampende mwenzake. Aravuga ngo iyo umwana aza kuvuka, Akasema mtoto akitaka kudhaliwa ngo amara amezi 9 mu nda, huwa anamaliza miezi 9 ndani ya tumbo ya mamaye, yiteguye kuvuka, lakini akijiandaa ngo kuzaliwa akabaho imyaka myinshi, na anaishi miaka mingi, amezi 9 mu nda, miezi 9 tumboni, hanyuma akabaho imyaka 70, alafu anaishi miaka 70, 80 80 cyangwa 100 ari muri ubu buzima. ama 100 akiwa katika maisha haya. Aravuga ngo niko n'abera bameze. Akasema vivyo hivyo watakatifu walivyo Iminsi yo kuba mu isi katika siku za kuishi ulimwengu ni nk'amezi 9 ni kama miezi 9 umwana amara mu nda, au mtoto anamaliza tumboni, ariko ngo twiteguye kuzabaho iteka. lakini anajiandaa kuwa milele, kuishi milele. Amen. Amen. Ni ukuvuga ngo ubu turi mu nda, Ni kusema kwa sasa tumo tumboni, ariko tuzavuka lakini tutazaliwa tubeho iteka. tuishi milele. Imana icubahiro. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Isobanuro cya kabiri rero, Fafanuzi wa pili sasa, ijuru n'ubuturo bw'abera. mbingu ni makao ya watakatifu. Icya gatatu naho La twasomye, tatu ni mahali tumesoma, ijuru n'ububiko bw'Imana, mbingu ni hazina ya Mungu, ububiko bw'imigisha Imana yageneye isi, ni hazina za baraka ambazo Mungu ameandalia ulimwengu, ni ububiko bw'imigisha Imana yageneye abantu, ni hazina ya baraka ambazo Mungu ameandalia wanadamu. niho haha Mose yabwiye Isirayeli, Ndipo hapa Musa aliwaambia wana wa Israeli, arababwira ngo Uwiteka azagukingurira ijuru ububiko bwe bwiza. akawaambia Mungu atafungua mbingu, Haleluya. hazina yake Ni takatifu. ukuvuga ngo hariho ibintu Imana ibitse mu ijuru, Ni kusema kuna mambo ambayo Mungu anatuwekea kandi mbinguni, bikiye abari mu isi. tena amewawekea watu wa ulimwengu. Amen. Amen. Rero abantu Kwa hiyo wanadamu dushobora gukora ibintu bituma ibiririya mu ijuru bifungwa ku bwacu, tunaweza tenda kitu ambacho kitasababisha ya mbinguni hari n'ibyo yafungwe, twakora bigakingurwa. na tena kuna yale tutatenda ya mbingu yafunguliwe. Aho twasomye Mahali tumesoma muri Luka
ibice 3 n'umurongo wa 21. Luka 3 mstari wa Biblia 21. yavuze ngo nuko Yesu ngo abantu barabatizwa. Biblia imesema ni hivyo Yesu watu wakabatizwa. Bakimara kubatizwa Yesu arasenga. Walipomaliza kubatizwa Yesu akaomba. Alipoomba mbingu zikafunguka. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ijuru rigira imfunguzo. Mbingu zina vifunguo. Turaza kuvuga imfunguzo 3 z'ijuru. Tutakuja kusema vifunguo 3 vya mbingu. Imana Mungu yaremye ijuru n'isi ifite umugambi. Imeumba mbingu na nchi ikiwa na lengo. Kandi uwo mugambi w'Imana. Tena mpango huo wa Mungu, Plan éternel, umugambi w'iteka. Mpango wa milele. Umugambi w'iteka w'Imana. Mpango wa milele wa Mungu watumye arema ijuru, iliyosababisha ayumbe mbingu, akaumba nchi, akarema n'ibirimo byose. akaumba yale yote yalimo. Ukubiye mu bintu bitatu. Inazingiwa katika maneno matatu. Tibwakeye gusa haikukucha tu ngo Imana ibikore nko kwishimisha, iyafanye kama kujifurahisha. Ntiyari ambiance. La, haikukuwa kujifurahisha. Yaremye ijuru n'isi n'ibirimo byose ifite intego. Iliumba mbingu na nchi na yaliyomo ikiwa na lengo. Iyo ntego. Lengo hiyo sasa niza kuganisha kuri no juru rikingutse. Ni hii itasababisha mbingu zifunguke. Ikintu cha mbere cyatumye Imana irema ijuru n'isi. Kitusababisha Mungu aziumbe mbingu na nchi. Imana yaremye ijuru n'isi. Mungu aliziumba mbingu na nchi ifite umugambi kuko Kristo, ikiwa na mpango kwamba Kristo azaba umutwe w'ibyaremwe byose, atakuwa kichwa cha vilivyoumba vyote, le chef de l'humanité, awe mkuu wa mambo yote, baba bakomeye, ikiwa wenye nguvu, baba boroheje, ikiwa wanyonge, baba bakire, ikiwa matajiri, baba bakene, ama maskini, baba bimbata, walio chini, cyangwa mu mudendezo, ama walio chini sana, baba bazungu, ikiwa wazungu, cyangwa birabura, ama weusi, abantu bose bamenya kuko watu wote wajue kwamba umutwe w'ibyaremwe byose, kichwa cha vilivyoumbwa vyote ari Kristo Yesu. Ni Kristo Yesu. Amen. Amen. Mu gitabo cy'Abakolosai, katika kitabu cha Wakolosai igice cya mbere sura ya kwanza n'umurongo wa 16 na mstari wa 16 haravuga ngo, inasema ngo kuko zaba intebe z'ubwami, ikiwa hata viti vya ngo n'ubwami bwose, hata ufalme wote, ngo ibiboneka, yaliyozirika ngo nibitaboneka, na yale ambayo waziriki, ngo byose niyo wabiremye, yote yeye ndiye alimeumba, kandi ni nawe byaremewe, tena yameumbwa kwa ajili yake. Amen. Amen. Zaba ibyo mu ijuru, ikiwa ya mbingu cyangwa ibyo mu isi, ama ya ulimwengu, intebe z'ubwami, viti vya ufalme n'ubutware bwose, na uweza wote, ibiboneka, yanayozirika n'ibitaboneka, na yale ambayo haziriki, niwe wabiremye, yeye ndiye aliumba, kandi ni nawe byaremewe, tena vimeumbwa kwa ajili yake. Haleluya. Toutes choses ont été créées par lui, yote yameumbwa naye et pour lui, na kwa ajili yake. Byose byaremwe nawe, yote yameumbwa naye, kandi abari nawe biremerwa, tena yameumbiwa kwa ajili yake. Abantu barimo kwirirwa bishusha, watu wanaji umugambi w'iteka w'Imana, mpango wa mbingu, nuko Kristo ahinduka umutwe w'ibyaremwe, ikiwa Kristo abadilike kichwa cha mambo yote. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wa kabiri, mpango wa pili, nuko umuntu yaremye mu shusho yayo, ikiwa mtu ameumbwa kwa sura yake, agira kamere y'Imana, awe na utu wa Mungu. Umuntu yaremye mu shusho yayo, mtu ameumbwa kwa sura yake, agira kamere y'Imana, na awe na utu wa Mungu. Biblia iravuga mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere n'umurongo wa 27, Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 27, ngo tureme umuntu, tumuumbe mtu mu shusho yacu, kwa sura yetu, ase natwe, afanane nasi. mu yandi magambo, maneno mengine, ibiri mu muntu, yale ambayo yamo ndani ya mtu, bimere nk'ibiba mu Mana, ifanane na yale ambayo yamo ndani ya Mungu. bugaragara ku Mana, uzuri uzirike kwa bugaragare Mungu, no kukiremwa na muntu, uzirike kwa kiumbacho. Haleluya. Haleluya. Hanyuma uwo muntu namera gutyo, alafu mtu huyo akiwa hivyo, ijuru riribwiriza rigakinguka, mbingu itajiambia peke yake. Haleluya. Haleluya. tureme umuntu, tumuumbe mwanadamu mu shusho yacu, kwa sura yetu, ase natwe, afanane nasi, kamere yacu, utu wetu ibi y'uwo muntu. iwe ya mtu huyo. Imana ni urukundo, Mungu ni upendo, umuntu agira urukundo. mtu awe na upendo. Imana ni amahoro, Mungu ni umuntu agira amani, amahoro. mtu awe na amani. Imana ni umunezero, Mungu ni furaha, umuntu agira umunezero.
mtu awe na furaha. Imana ni ukwirinda. Mungu ni kujilinda. Umuntu yirinde. Mtu ajilinde. Imana ni ukukiranuka. Mungu ni akiranuke. Mtu awe mwenye haki. Ibyuzuye Imana. Yale ambayo yamejaa Mungu. Umugambi w'iteka w'Imana. Mpango wa milele wa Mungu. Nuko byagombaga kuzura ikiremwa muntu. Ni ijae ndani ya mwanadamu. Bikaba mu muntu. Na inaishi ndani ya mwanadamu. Mugambi wa gatatu. Mpango wa tatu w'Imana wa Mungu. Nuko kwiherezo ry'ibyaremwe byose. Ikiwa kwa mwisho yaliyoumbwa yote. Umuntu azahanwa ubwiza na Kristo. Sorry. Nuko kwiherezo ry'ibyaremwe byose. Ni kwa mwisho ya mambo yote. Umuntu azahanwa ubwiza na Kristo. Mtu azahanwa ubwiza na Kristo. Apewe uzuri pamoja na Kristo. Haleluya. Amen. Mu gitabo cy'Abaroma ibice 8 n'umurongo wa 29. Kitabu cha Waroma sura ya 8:29. Aravuga ngo kuko abo yamenye kera. Kwa sababu inasema kwa wale ambao amewajua tangu zamani. Yabatoranije gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo. Amewachagua ili wafanane na mwanaye wa kondoo. Abimfura muri bene se benshi. Ili awe mkubwa kwa babaye wengi. Amen. Amen. Ndacumva mu materaniro abantu bagisenga. Huwa nasikia kwa kongamano watu wanakiomba. Bavuga ngo Yesu Kristo ngumwana w'Imana w'ikinege. Huwa wanasema eti Yesu Kristo mtoto wa pekee wa Mungu. Yesu ntakiri kinege mu ijuru. Yesu si mtoto pekee tena mbinguni. Oyayi. La hasha. Imana yigeze gutunga umwana umwe wayo w'ikinege. Mungu aliwahi kuishi na mtoto wake mmoja kipekee. Lakini sasa ngo buce ilipokucha havuka abandi mu muryango wayo. Kukazaliwa wengine katika familia yake. Umwana w'ikinege ahinduka umwana w'imfura. Mtoto pekee akabadilika mtoto wa abandi bavutse muri uwo muryango. Wengine ambao wamezaliwa katika familia hii baba bene se benshi wakawa watoto wa babaye wengi. Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Ibyo ndabyumva cyane. Hayo huwa anayasikia sana. Dufite umuntu muri familie. Tuna mtu mmoja katika familia. Yabyaye umwana w'umukobwa. Amemzaa mtoto msichana. Amara imyaka 10. Akamaliza miaka 10 atarabona undi mwana bila kupata mtoto mwingine. Wahaze kubejo wundi. Ilipokucha sasa juzi. Agakobwa kari muri Kongo batangiye kuvuga ngo ko baraja kugashinga. Kasichana kalikuwa Kongo walitaka kukaunganisha ndoa. Ise yaduka n'undi mwana babyara undi mwana. Baba wakazaa mtoto mwingine. Wa wundi twakaza twita ikinege. Yule ambayo tulikuwa tunamuita mtoto wa pekee. Ahinduka iki? Akabadilika nini? Ifura mu rugo rwake. Akabadilika kuwa mtoto wa kwanza. Kristo yarameze. Hivyo Kristo alikuwa. Haleluya. Kera kose. Zamani sana. Imana yagiraga umuntu umwe gusa wagiraga kamere yayo. Mungu alikuwa na mtu mmoja akiwa na utu wake. Kristo Yesu. Alikuwa ni Kristo Yesu. Umunsi twizeye. Lakini siku tuliamini. Umunsi twakiriye Kristo. Siku tulimpokea Kristo. Aza mu bugingo bwacu. Akaja ndani ya maisha yetu. Tugira kamere ya Kristo. Tukawa na utu wa Kristo. Biblia yavuze ngo. Biblia imesema. Haleluya. Haleluya. Ngo kuko abo yamenye kera. Kwa sababu wale waliwajua tangu awali. Nije gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo. Aliwachagulia kufanana na sura ya mtoto wao. Ngo abimfura muri bene se benshi. Ili awe mzaliwa wa kwanza kwa watoto wa baba wengi. Amen. Amen. Haleluya. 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 Abo rero kwiherezo ry'ibihe. Hao sasa kwa mwisho wa mambo yote. Tibarahabwa ubwiza bwa Kristo. Hawajapewa utakatifu wa Yesu Kristo. Ubu ntibarabuhabwa. Kwa sasa hawajapewa. Ariko Yohana yaravuze ngo. Lakini Yohana amesema. Ngo bakundwa turabana b'Imana. Akasema wapendwa sisi ni watoto wa Mungu. Ariko uko tuzasa. Lakini vile tutafanana. Ngo ntikurereka. Haikujazirika. Turi mu guharanira. Tunakimbia. Gukomeza gushushanywa na Kristo. Kuendelea kufanana na Kristo. Ariko ntiturasa na Kristo. Lakini hatujafanana na Kristo. Umunsi twamubonye. Siku tutamuona. Ngo tuzahera ko duse na wijana kufanana naye vivyo hivyo. Haleluya. Haleluya. Amaherezo ya byose. Mwisho wa mambo yote. Tuzahanwa ubwiza na Kristo. Tutapewa utakatifu pamoja na Kristo. Kintu cha mbere. Kitu cha kwanza. Ijuru n'ubuturo bw'Imana. Mbinguni makao ya Mungu. Icya kabiri. Neno la pili. N'ubuturo bw'abera. Ni makao ya watakatifu. Icya gatatu. La tatu. Haleluya. Haleluya. N'ububiko bw'Imana. Ni hazina ya Mungu. Imana rero ibwira Adamu. Mungu akamwambia Adamu. Iramubwira ngo ngushize muri no ngobyi ya Edeni. Akamwambia nakuweka katika shamba hili la Edeni. Ico nkwifuza. Kile ambacho natamani kwako. Nuko umuntu uwe mtu uzaba munsi y'ijuru ikingufutse. Uwe chini ya mbingu ambayo imefunguliwa. Uzagendana nanje intambwe ku yindi. Tembea nami hatua kwa hatua. Ariko ishaka kumukoresha test. Lakini ilikuwa nataka kumtumia. Iramubwira ngo ibintu byose zo muri no ngobyi uravyemerewe. Akamwambia mambo yote unakubaliwa katika shamba hili. Uretse ikiwa tu igiti kimenyesha. Mtu ambaye inazihirisha ikibi ni iciza. Kibaya na chema. Amen. Amen.
sinaguhaye ibintu byose hano muri Si nimekupa kila kitu katika shamba hili. tuguwe neza ntumerewe Si neza. umefurahi uko sawa? Okay, test. Okay. Ya Test. mtihani. Kugira ngo nkugerageze. Ili ni kujaribu. Ni wewe shefu muri no ngobyi. Wewe ndiye mkubwa katika shamba hili. Intare ziri mu kugucaho zigatinya zikavuga ngo Simba zikipita kwako zinaogopa. shefu wacu Adamu. Mkubwa wetu Adamu. Inzovu zikagucaho zigatinya. Elephant zikipita zinaogopa. Turi mu kubira ibyuya mbere y'ukurya. Wewe hautoi jasho mbele ya kukula. Test ntoya rero. Mtihani mdogo sana. Kubujije igiti kimenyesha kibi n'icyiza. Na kukataza mti ambaye inadhihirisha kibaya na chema. Satani Shetani wari waravuye mu bwiza bw'Imana. Alikuwa kutoka kwa utukufu wa Mungu. Amenya kuko Adamu naramuka yubahirije icyo Imana yamubwiye. Adamu akitii kile ambacho Mungu amemwambia. Ubwiza yatakaje bwose. Uwepo wote ama uzuri wote Imana amepoteza. iramushyira kuri wa muntu wabaye inshuti yayo. Mungu atauweka katika mtu ambaye amekuwa rafiki wake. Biblia iravuga ngo inzoka yarushaga izindi nyamaswa zose uburiganya. Biblia inasema nyoka alikuwa mjanja kwa mnyama yote. Ichi nyuma. Ikapita nyuma. Iramubwira ngo kamwambia, harya barakubwiye ngo ibintu byose urabyemerewe uretse igiti kimenyesha kibi n'icyiza. Je, wamekuambia mambo yote unakubaliwa lakini mti huyu au yuruhusiwi? Imana yabikubujije. Unajua ni nini Mungu amekukataza mti huyu? Siku utakula wosa nayo utafanana na Mungu. Adamu arateshuka. Adamu akapotoka. Akapotoka. Yumvira inzoka y'uburiganya. Akasikiza nyoka njanja. Amaze kuva mu bwiza bw'Imana. Alipotoka katika utukufu wa Mungu. Hari ibintu bitatu byamubayeho. Kuna mambo matatu ambayo yamekuwa kwake. Kwihuta kugira ngo ngere ku ntego. Nataka kukimbia nifike kwa kini. Ikintu cha mbere. Kitu cha kwanza cyabaye kuri Adamu. Kitu kuwa kwa Adamu. Amaze kumvira inzoka. Alipotii nyoka. Kiyumvira ijwi ry'Imana. Hajatii neno la Mungu ama sauti ya Mungu. Kintu cha mbere cyabaye ku buzima bwiwe. Kitu cha kwanza ambacho kimehappen kwa maisha yake. Yahindutse ikigomeke ku Mana. Amebadilika muasi kwa Mungu. Rebele. Muasi. Yahindutse ikigomeke. Amebadilika muasi kwa Mungu. Kutumvira Imana. Kutokusikiza Mungu. Tuba twinjiye ishamba. Hapo tumeingia pori. Kutumvira Imana. Kutokumtii Mungu. Tuba tubaye ibyigomeke. Sisi ni muasi. Kuko icyaha cyose. Kwa sababu dhambi yote no kwigomeka. Ni kuasi. Ni ubugome. Ni iyo ubaya. Umuntu ahisemo inzira y'ibyaha. Mtu akichagua njia ya dhambi. Uba winjiye ishamba. Wewe hapo umeingia pori. Mwijuru baje bavuga ngo hari ikigomeke. Mbingu wanasema kuna muasi wetu. Kandi iyo wumviye Imana. Tena ukimsikiza Mungu. Uba wiyunze n'Imana. Hapo umejiunga na Kristo. Adamu cha mbere cyamubayeho. Kitu cha kwanza ambacho kimehappen. Ahinduka ikigome. Akabadilika kuwa muasi. Ngo ahinduka ikigomeke. Alipobadilika muasi. Bituma ijuru rifungwa kubwe. Ikasababisha mbingu ifungwe kwa ajili yake. Imana iramubwira ngo. Mungu akamwambia. Wahora gurya bikoroheye. Ulikuwa unakula rahisi tu. Ibintu byose byakugenderaga neza. Mambo yote yalikuwa sawa kwako. Kubera kutanyumvira. Lakini kwa sababu hujanitii. Ijuru rirakinzwe. Mbingu imefungwa. Kimwe mu bindi kintu cyamubayeho. Kingine ambacho Imana yahoraga imugenderera ngo mu mafu ya ni munsi. Mungu alikuwa anamtembelea kila jioni. Yatakaje ubusabane n'Imana. Amepoteza uhusiano na Mungu. Amen. Amen. Bene data. Wandugu wapendwa. Iyo twabaye imbata z'ibyaha runaka. Tukiwa watumwa wa dhambi fulani. Ikintu gikurikiraho. Kile ambacho kitafuata. Ijuru ry'ubusabane n'Imana rirakingwa. Mbingu ya uhusiano nasi na Mungu huwa inafungwa. Wasigara usenga. Ukiomba. Ukumva nta munezero wo gusenga. Unasikia hauna furaha ya kuomba. Wasigara bavuga materaniro. Wakisema kongamano. Ukumva ntibikureba. Wewe unajihisi haikuangalii. Bifite abandi bireba. Kuna wale ambao yanaangalia. Icya gatatu cyabaye kuri Adamu. Neno la tatu limehappen Adam. Yatakaje autorite. Amepoteza mamlaka. Yes. Sante. Ibintu byose byaramwumviraga. Mambo yote ama vitu vyote vilikuwa vinamtii. Lakini vile ambavyo vilikuwa vinamtii. Noneho atangira kubihunga. Kwa sasa akaanza kuvikimbia. Intare yaza Adamu agahunga. Simba ikija Adamu anakimbia. Adamu ahunze gute? Je, Adamu anakimbiaje? Kwa Imana yaduhaye. Mungu ametupa. Umutware twari tuzi ko ari Adamu. Muweza ama kiongozi na Adamu anakimbiaje? Iyo watandukanye n'Imana. Ukikosana na Mungu. Ibyagutinyaga. Vile ambavyo vilikuwa vinakuogopa. Biza bigutinyuka. Huwa vinakukujia. Kuko igituma ibintu bigutinya. Kwa sababu visababishe vitu vyote vikuogope. Ni Imana iba muri wowe. Ni Mungu ndani yako.
Amen. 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 Birya byose byagutinya Vile ambavyo vinakuogopa, iyo bimenye ko wimuye Imana vikijua kwamba wewe umemtoa kwa Mungu, bigutinyuka. huwa Ariko vinakukujia. Imana ikiri muri wowe, Lakini Mungu akiwa ndani mwako bado. haleluya, Haleluya. hari igihe usanga n'ibyo utekereza ko wagatinye Kuna vile ambavyo unafikiria, vile ambavyo ungeogopa, ugasanga bigira ubwoba bwawe cyane. unakuta vina uoga wako sana. Amen. Amen. Kuko Imana iri muri wowe. Kwa sababu Mungu amo ndani yako. Adamu amaze gutakaza ayo mahirwe, Adamu alipopata bahati hizo, Imana ntiyacika intege. Mungu hajakata tamaa. Mwibuke ko twatangiye tuvuga Tukisema mpango wa Mungu, Kristo ahinduka umutwe w'ibyaremwe byose, Kristo abadilike kichwa cha mambo yote, kamere yiwe iba mu bantu, utu wake uwe ndani ya watu, kwiherezo bakazahanwa ubwiza, na mwisho watapewa utukufu pamoja naye. Iravuga ngo ese ndakurikira uno mugambi gute. Mungu akawaza, je, nitafuatilia mpango huu Igeze vipi? mu gihe cya Ibrahimu, Nafika katika nyakati za Ibrahimu, ibice 12 mu itangiriro, 12 katika Mwanzo. birebe Abrahamu, Ilipomwona iramubwira Ibrahim, ngo va mu gihugu cyawe, akasema toka katika nchi yako, usiga ubwoko bwanyu, acha taifa lako, uje aho nzakwereka, enda mahali nitakuonyesha, nzaguhindura ubwoko bukomeye, nitakubadilisha taifa kuu, kandi muri wowe tena ndani mwako, nimwe amahanga yose yo mu isi hapo taifa yote za ulimwengu azaherwa umugisha. atapewa baraka. Amen. Amen. Ahundi Adamu yatakaje, Vile ambavyo Adamu amepoteza, ndashaka kurestora nataka kurejesha kugira ngo uzaze mu buzima bwawe. ili ije ndani ya maisha yako. Ibrahimu ava mu ishanga rikomeye, Ibrahimu akatoka taifa kubwa. ishanga rya Isirayeli rigizwe n'imiryango 12, Taifa la Israeli ina familia 12, baba muri Egiputa, wakaishi katika Misri, batura i Gosheni. wakaishi Goshen. Haleluya. Haleluya. Mu gihugu cy'umugisha, Katika nchi ya baraka, mu gihugu cy'umwuka, katika nchi ya Roho Imana ibaha Mtakatifu. umugisha, barororoka cyane. Mungu akawapa baraka, wakaongezeka, Binjira mu butayu bagiye i Kanani, wakaingia katika jangwa kuelekea Kanani. aho twasomye rero Mahali tumesoma ni sasa, Mose wari kusezera Isirayeli, Musa alikuwa na yaga Israeli, abaha amabwiriza, akawapa masharti, abereka ibintu bizatuma babona wa mugisha Imana yabwiye Abrahamu akaonyesha vitu ambavyo vitasababisha Kanani aho barimo baje. wapate baraka ambazo Mungu alimwambia Ibrahim. Arababwira ngo niwumvira amategeko, Akamwambia ukitii sheria utegeke uyu munsi, nitakazo kuamuru leo. Imana icubahiro. Haleluya. Haleluya. Aravuga ngo Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Mungu Baba atakuinua juu ya mataifa mengine. Amen. Amen. Nukora contraire, Ukifanya kinyume na hayo, ikinyuranye n'ico Adamu yakoze, kinyume na kile ambacho Adamu ametenda, cyo kutumvira, cha kutokutii, wowe ukumvira aya mategeko ngo utegeke uyu na munsi, wewe unatii amri hizi na kuamuru leo, nzagusumbisha amahanga yose yo mu isi. nitakuinua juu ya mataifa yote. Hari ahantu yababwiye, Kuna mahali alimewambia, arababwira akasema ngo igihugu cyawe akasema nchi yako ngo kizahora kinese kimeze nk'ayango byo muri Edeni, itakaa kama shamba la ngo Edeni, nzajya nkuvubira imvura mu bihe byayo, nitakuwa nakupa mvua kwa nyakati zao, ngutembeshereze ikime ku misozi mu gihe cyayo, nikupee mito katika maze ngo milima yako, abanyamahanga bakugose na mataifa ambao wanakuzunguka bazajya bakwegera bakubaze ngo ese watakuja wakuulize, je, ibanga ni irihe? siri ni gani? Amen. Amen. Timugira amafi iwanyu, Sorry? timugira amafa iwanyu, Hamna vifo kwenu, igihugu cyanyu gihora n'imvura, nchi yenu ina mvua, n'igihe imvura itari migwa, hata wakati mvua ku hanyeshi, misozi hatemba ikime. kwa milima kuna mande. Ibanga ni irihe? Siri ni gani? Kunze kubwira bene data, Huwa nawaambia wandugu, hari agapublicite kazaga kansetsa mu Rwanda, kuna kitu ambacho kananichekesha nchini bashakaga Rwanda. kwamamaza ifu ya sosoma, Walikuwa wanataka kuijulikanisha unga ya noneho sosoma. umuntu umwe akabaza undi muri publicite, Mtu mmoja anauliza mwingine wakifanya hivyo, akamubaza ngo ko mbona ufite ibitama, na anamuuliza, je, naona wewe una machavu manene, ngo ubyibushe cyane, umenona sana, ufite itoto, uko sawa, kuna mwili mzuri. ngo ibanga ni irihe? Je, siri ni gani? Akamubwira ngo ibanga nta rindi, Akamwambia siri si lingine, ngo ibanga ni sosoma. siri ni sosoma. Imana nayo yari yarashatse guhundagaza imigisha yose kuri Isirayeli, Mungu alitaka awachunchumie baraka kugira ngo watoto wa abandi Israeli, baramye ibigirwamana ili wale ambao wanaiabudu
miungu, baze baza baze ngo se ibanga ni iri, waje waulize, je, siri ni gani? babwire ngo ibanga nta rindi, Awaambie siri si lingine, dutunze Imana yaremye ijuru. tunaishi na Mungu alizoziumba mbingu na nchi. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngo nabo bahere ko bazinuka ibigirwamana byabo, Nao wasikatae miungu zao, bashaka Imana. wamtafute Mungu. Ubundi Imana yari yarateguye Isirayeli Mungu alikuwa ameandaa Israeli k'igikoresho cha evangelization. kama chombo cha injili. Ese wewe Imana ikugiriye neza, Je, Mungu akikutendea mema bizabyerekana Imana? huwa inazirisha Mungu? Sinzi. Sijui. Zanumva imvugo z'abantu bamwe, Imana apfa kumuhindurira akantu gatoya, Mungu akimtendea kitu kidogo tu, akamatangira kukubwira ibintu byose yagaza kuri ngo twebwe ibindi tuzatubishobora. anaanza kusema mambo haya sisi hatuyawezi. Nyabuna. Je, ndugu, Ukira namwe ariko mwari mumese. nawe zamani mlikuwa vivo. Umukobwa umwe ngo yavuye ruguru, Msichana mmoja alitoka huko juu kwetu milimani. story y'abantu ngo aza Ibuvira, yatembereye Ni Ibuvira, story akatembelea Uvira katika bonde. ngo agera Ibuvira, Alipofika Uvira ngo ahamara ibyumweru ibiri, akaishi wiki mbili. ngo ahamara ibyumweru bibiri, Akaishi wiki mbili tu. ngo agere ruguru, Alipofika juu milimani ngo asanga babo ko barahura, akakuta wenzao wanatwanga. ngo arababaza ngo ese mawe Akawauliza, je, wamama, muracahuza isekuru n'ubu? je, bado mnatwanga na kino? Muracahurira mu isekuru n'ubu? Je, bado mnatwanga katika kino? Ngo aravuga ngo ishya, Wenzao wakamuuliza hivyo, isia, ngo uko amayinga abiri umaze kera mure zirazamutse. Hari abantu gusa Imana ihinduye akantu kuna gatoya, watu Mungu akibadilisha mambo madogo tu azamahinduka igitangaza. anabadilika wa ajabu. Biblia iravuga mu gitabo cha Yobu, Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu igice cha mbere, sura ya kwanza, ngo mu gihugu cha Uzi, katika nchi ya Usi ngo hariho umuntu witwa Yobu. kulikuwa na mtu anaitwaye Job. Ngo umuntu yari umukire, Mtu huyu alikuwa tajiri ngo kuruta abantu bose b'iburasirazuba, kuzidi watu wote wa mashariki, ngo ariko yari umukiranutsi, lakini alikuwa mtakatifu, ngo yubaha Imana. amtii Mungu. Amen. Amen. Wo kuzamura, Je, wakukupandisha, akakurutisha abantu bose b'i Nairobi, anakupandisha juu ya watu wote wa Nairobi. Nairobi gusa, Nairobi tu, tuvuze mpuzamahanga. ikubadilisha, hatujasema nchini kote. Wozubaza abandi ko bagihuza isekuru. Je, utawauliza, je, mnatwanga bado? Ariko Lakini iyo umuntu Imana yamuzamuye agakomeza agaca bugufi, na mtu Mungu akimuinua anaendelea kunyenyekea, aba yerekanye kuko afite wa mutima wa hapo Kristo Yesu. anazirisha kwamba ana moyo yule wa Kristo. Amen. Amen. Biblia yavuga ngo mugire wa mutima wari murinde, Biblia inasema iweni na moyo ulikuwa ngo nubwo yari ndani Imana ya Kristo. tiyaje mu isi ngo atwiyemereho. Ingalao alikuwa ni Mungu, hajaja Kwanza ulimwengu kujiinua Umunsi kwetu. umwe abantu baramusuzuguye, Siku moja wanadamu walimdharau Petero aramubwira ati we nanga agasuzuguro k'abantu, Petro, akamwambia mimi nakataa manura dharau. umuriro ubatwike. Shusha moto uwachome. Turi mu kukureba tukabona ufite imbaraga nk'iza Eliya, Tunakuona wewe una nguvu kama ya manura Elia. umuriro ubatwike. Shusha moto uwachome. Yesu aramubwira ati njyewe sicyo cyanzanye, Yesu akamwambia, mimi sijaletwa na hayo, so kumanura umuriro, sikushusha moto, naraje ngo zibone ubugingo, nilikuja ili zipate uhai, kubona bwinshi. kondoo tena uhai mwingi. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Israeli rero, Israeli sasa Imana iyiha iyo migisha yose, Mungu akawapa baraka hiyo yote, ariko bibagirwa Imana. lakini wakamsahau Mungu. Nshatse kuvuga ijambo rimwe Nataka hano kusema neno moja hapa ngana ku musozi. nikimaliza. Mu gihe Kwa nyakati cha Mose, nyakati za Musa, yahoraga bakangurira kubaha Imana. alikuwa na wasii kumtii Mungu. Mose aratabaruka, Musa akayaga, asimburwa na Yoshua. Joshua akaja. Yoshua ngo amaze gupfa, Joshua alipokufa, abantu ngo ntibaba bakicibuka imirimo Imana yakoreye watu hawakukumbuka tena matendo ambayo Mungu ameliwatendea wana wa Israeli. mu gitabo cy'abacamanza Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni yagafe agakire. ni hivi na hivi. Uyu munsi baguye, Siku ya leo wameanguka, bakaririra Imana baramya ibigirwamana, wanamlilia Mungu wakimwabudu Imana miungu. igahagurutsa umucamanza Gideyoni, Mungu anamsimamisha mwamuzi Gideon. babona barahembutse, Wakiona wameamka, bagasubira bakabisubiramo, wanarudi tena, igahagurutsa Samusoni, anamsimamisha Samson.
bamara kubona barahembutse, wakiamka tena bamaze kugubwa neza, wakiendelea kuwa sawa, akaramya ibigirwamana, wanaiabudu miungu, igahagurutsa Yefta, inamsimamisha Jefta. nubwo buzima buba mu gitabo cy'abacamanza. Hiyo ndiyo maisha katika kitabu cha Waamuzi. Nimuza gusoma ikimenyetso kimwe, Ukisoma ishara moja, nico gihe Ana yahunze ndiyo wakati Ana alikimbia na Elimeleki, na Elimeleki. cyari mu gihe cy'abacamanza. Ilikuwa ni nyakati ya Waamuzi. Igihugu Imana yari yarabwiye ngo nzaza mpora mbagushiriza imvura mu gihe cyayo mbatembeshereza ikime, Nchi ambayo Mungu alisema nitawanyeshea mvua na umande utakuwa kwa gihinduka miwe, igihugu cy'amapfa ikabadilika nchi ya maafa, kubera ko batumviye Imana, kwa sababu hawajatii Mungu, batangira guhunga inzara. wakaanza kukimbia njaa. Nico nashatse kuvuga ni mu gihe cy'abami. Ni nyakati za Mu Waamuzi. gihe cya Eliya hariho umuntu witwa Ahabu. Nyakati ya Eliya kulikuwa mtu anaitwaye Ahabu. Ahabu Abwira Isirayeli ngo ikintu muzaza muramya muri no Isirayeli, akawaambia wana wa Israeli, kitu ambacho mtaabudu Israeli ni Bayali ni Bayali na Ashera. na Ashuri. Kila kimwe muri Ashera. mukubona, kila kimwe muri mukubona ku misozi, Umande ambao mnaona katika milima n'iriya mvura muri mukubona iri mukugwa, na mvua ambavyo mnaona ikinyesha ni za Asheri, ni ya ni Ashera na Bayali. Asheri na Bayali. Imana irababara. Mungu akagazabika. Abantu bazabagira ngo Eliya yarabyutse umunsi umwe n'uburakara afunga ijuru. Huwa wanazani Eliya aliamka asubuhi na kasirika akafunga mbingu. Baramya Bayali na Ashera, Waliendelea kuabudu Bayali na Ashuri, bazibwira ngo ni wewe dukesha imvura muri kino gihugu, wakiambia wewe ndiye tunapata ni wewe mvua, dukesha ikime. tunapata umande hapa. Imana iravuga ati nabonyimura, Mungu akasema hata wanitoroshe, bayitirira ibigirwamana, hata baraka na wapea waambie Mungu. Eliya yuzuye uburakari bw'umwuka, Eliya alipojaa kasirika wa Roho Mtakatifu, ngo ndarahiye, akasema naapa Imana nkorera, nta nta mvura, hakuna mvua, nta n'ikime hakuna umande kizongera gutonda ambacho kitakuwa hapa kuri ino misozi, katika milima hii, kugeza igihe muzongera kumenyera mu mitima yanyu mpaka mtajua katika mioyo yenu Uwiteka Imana yacu ariyo Mana, kwamba Mungu Baba ndiye anapeana. ngo bagere kuri Karumeli. Walipofika Karmeli, Bamaze gutigira na za ngabo za Bayali, walipomaliza kuishi pamoja na, ngo babone amanuye umuriro, walipoona ameshusha moto, baravuga ngo ni ukuri Imana ya Eliya, wakasema kiukweli Mungu wa Eliya, ngo niyo Mana. huyo ndiye Mungu. Imana irababwira ngo bakingurire ijuru, Mungu akawaambia ngo wafungulie mbingu, batuye kuko Imana ya Eliya ariyo Mana. kwa sababu wamesema tu Kingura Mungu wa Eliya ni ijuru. Mungu. Fungua mbingu. Imana icubahiro. Haleluya, Haleluya, amen, amen. kwimura Imana Kumtorosha Mungu mu buzima bwacu katika maisha yetu biza bikinga ijuru. huwa vinafunga mbingu. Kutumvira Imana nk'Adamu Kumtii Mungu kama Adamu biza bikinga ijuru, vinafunga mbingu. kandi gukora ikinyuranye n'ibyo, Tena kutenda kinyume na hayo, kumvira Imana kumtii Mungu no kwimika Imana mu bugingo na bwacu kumweka Mungu katika maisha yako ni imfunguzo z'ijuru. ni kifunguo cha mbingu. Amen, Amen. haleluya. Haleluya. Biblia yatubwiye ngo Biblia imetuambia ngo ari ahantu arimo asenga, alipokuwa mahali akiomba, ngo agisenga alipoomba tu ngo ijuru rirakinguka. mbingu ikafunguka. Adamu wa mbere Adamu wa kwanza yatumye ijuru rikinguka. alisababisha mbingu zifungwe. Adamu wa kabiri Adamu wa pili ari we Yesu Kristo, akiwa ndiye Yesu Kristo, kubwo kumvira Imana kwa kumtii Mungu yatumye ijuru rikinguka. alisababisha mbingu zifunguke. Amen. Amen. Ibintu bitatu Mambo matatu bituma ijuru rikinguka. nachosababisha mbingu zifunguke. Icya mbere Kitu cha kwanza no kumvira Imana. ni kumtii Mungu. Ikintu cya kabiri Kitu cha pili gituma ijuru rikinguka kusababisha mbingu zifunguke no kugendera mu nzira z'Imana, ni kutembea kwa njia za Mungu, gukiranukira Imana. ukiwa mtakatifu mbele za Mungu. Daniel mu buzima bwiwe katika maisha yake ngo yagambiriye mu buzima bwiwe alipanga katika mpango kutiyandurisha ikintu cyose cy'ibwami, kuto kujipea kitu chochote cha ufalme. igitabo cya Daniel igice cya mbere n'umurongo w'8. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. muzi ibyamubayeho Mlijua yale kubwo yamemkuta gukiranuka kwa kuwa mwenye haki no kugendana na n'Imana. kutembea na Mungu. Yari ingoma z'abami bane, Ameishi na wafalme wanne, yimye ingoma z'abami bane. amefanya na wafalme wanne. Ni ukuvuga ngo umwami umwe yagaza yima, Mfalme mmoja alikuwa anatawala, yarangiza manda ye, akimaliza muda wake agapasiriza undi Daniel. anampa tena Daniel. Yaba atanamupasirije, Akiwa hajampa Daniel, ngo yagira ikibazo cyamugonze mu butegetsi bwiwe, akikutana na shida ambayo imemshinda katika, agasubira mu mateka ngo akavuga ngo ese abandi bakemuye ibibazo gute. anaangalia katika vitabu, anaangalia
Haya, wengine wametatuaje? bagasanga bagiriwe inama na Daniyeli, Wameshauriwa na Danieli, akamubwira ngo ngwino nanje ufashe. anamwambia kuja nami unisaidie. Abikora gutyo Akayafanya hivyo kugeza agejeje imyaka 70 mpaka alipofikisha miaka 70. Haleluya, Haleluya! gukiranuka Kuwa mwenye haki kuza gukingura ijuru. kunafungua mbingu. Yari umunyamahanga Alikuwa ni mtu wa mataifa, uri hanze akiwa nje y'igihugu cyabo, nje ya nchi yao, ariko kubera ko yakiranukiye Imana, lakini kwa sababu alikuwa mwenye haki mbere mbele y'Imana iba ku buzima bwe, Mungu akawa pamoja bigatuma naye, bose bamubona kuko akwiriye kugirirwa neza, na anaendelea kuonekana kwamba ni wa kufanyiwa mambo mema. hanyuma ndangirijeho Cha mwisho ambacho namalizia, kingura ijuru ambacho kinafungua mbingu, no gusenga. ni kuomba. Amen, Amen, amen. amen. Maombi fungua mbingu, maombi yafungua mbingu, Maombi yafungua mbingu, fanya imani. Maombi maombi yafungua mbingu, maombi yafungua mbingu, haleluya, maombi yafungua fanya imani, senga, usenga kukingura ijuru, usenga kukingura ijuru, usenga abela kukingura ijuru, haleluya baba, gira kwizera. Biblia iravuga ngo nindamuka nkizi ijuru, Biblia inasema nikifunga mbingu, ngo maze abantu bitira izina ryanjye, lafu watu wajitao jina langu ngo bakicisha bugufi, na wananyenyekea ngo bagashaka mu maso na wanatafuta machoni pangu, ngo nanje ndi mu ijuru, nami nikiwa mbinguni zumva ijwi ryo gutaka kwabo, nitasikia sauti ya kulia kwao, ngo mbakirize igihugu. niwaponye nchi. Haleluya. Haleluya! Urashaka kuba munsi y'ijuru ikingutse? Nataka kuishi katika mbingu zinazofunguka. Umvira Imana mu buzima bwawe. Tii Mungu katika maisha yako. Urashaka kuba munsi y'ijuru ikingutse? Nataka kuishi katika mbingu Aho zinazofunguka. ubuzima bwo kugendana n'Imana no gukiranuka. Ishi katika maisha ya kutembea na Mungu na kuwa mwenye haki. Urashaka kuba munsi y'ijuru ikingutse? Nataka kuishi chini ya mbingu zifunguliwe. Senga. Omba. Ngo agisenga, Alipoomba, ngo ijuru rirakinguka. mbingu ikafunguka. Mwaguruke tusenga Imana. Simama tumuombe Mungu. Maombi yafungua mbingu. Ai, maombi yafungua mbingu. Oh, maombi yafungua mbingu. Afanya imani. Ai, maombi yafungua mbingu. Ai, maombi yafungua mbingu. haleluya. Maombi yafungua mbingu. Fanya imani. Mana yo kwizerwa. Obili sale bone la verga. Umugoroba ijuru rikinguke. Haleluya Yesu. Ijuru rikinguke ku buzima bw'abantu. Mwami Imana yacu we. Mitima yabera itiye bugufi muri uyu mugoroba. Ai, maombi Isezerano ryawe ko tuba munsi y'ijuru yafungua mbingu. n'ubushake bwawe. Maombi Kingura ijuru bwawe. yafungua mbingu. Maombi yafungua mbingu. Fanya Ureke imitima y'abantu yongera ibe munsi y'ijuru rikingutse, haba mu masengesho, haba mu buzima bwawe bwa buri munsi. Oh, les alères me les alères puissantes. Turagukeneye muri kino gihe Mana we. Oh, wongera ukangura imitima yacu, kangura imitima y'abera kugira ngo ibe munsi y'ijuru rikingutse, kangura imitima y'abagabo,
kangura imitima y'abagore, kangura imitima y'abana, kangura imitima y'itorero ryawe Mana, Fungua mbingu, kugira ngo ribe munsi y'ijuru rikingutse, maombi, kugira ngo utuvubire imvura mu gihe cyawe, udutembeshereze ikime ku misozi, mu izina rya Yesu. Mwami, turasaba ijuru ngo rikinguke ku buzima bwa buri muntu, turasaba ngo ijuru rikinguke kuri kino gihugu, turasaba ngo ijuru rikinguke ku bwoko bwacu, turasaba kuba munsi y'ijuru rikingutse, munsi y'ubuzima bwacu Mwami, fungua mbingu, kugira ngo muri no rugendo Mwami tugendane nawe munsi y'ubuzima bwacu, mu izina rya Yesu Mwami tubisabye twizeye, amen.